ntxhais, tsis ntshai li os, wb twb nyob hauv tsev os. Niam, ces koj pheej xam mus xam los dab tsi? Twb yog niam saib seb qhov rooj niam kaw puas tau khov xwb os. Niam, es koj muab dab tsi tais peb lub qhov rooj, tsav pliag peb lub qhov rooj piam ne? Me ntxhais, muab tsuam li ntawd wb thiaj tau luag mas, qhov rooj yeej tsis piam li os. Ne ne ne, kuv niam koj twb tias tsis ntshai dab tsi no cas koj muab qhov rooj tsuam zoo luaj. Muab tsuam zoo luaj ko kuv niam los tau. Tsam no lawm ces koj txiv lawv tsis los li os. Tshuav wb ob leeg xwb kuv thiaj muab tsuam zoo rau. Txhob tham lus wb mus pw os. Es txhua hmo es koj txiv nyob es, tsam no peb twb pw ntsiag tag. Hmo no es tshuav wb ob leeg xwb es, wb pw lig luaj li. Niam, koj twb tias los wb pw no cas koj tsis los pw li? Koj tseem los zaum dab tsi ntawm ko? Aw, me ntxhais, cas zoo nkaus li hmo no hmo ntev kawg li, laj laj pw kaj ntug li os. Nag hmo wb tuaj kev qhuav xwb, wb ceev kawg li, wb tuaj mus txog nrad, hnub no wb los wb tseem ev khoom hnyav thiab, los tsis tau li, los txog qhov no tsaus ntuj, yuav cas pw ib hmo, hav zoov txias kawg li as. Tau ntau lub xyoo no tsis tau mus laij tua nas tua noog hav zoov li, tsis tau mus pw hav zoov lawm. Ub, nim no mas tsis tau luag li lauj. Cas nag hmo wb tuaj ob leeg xwb es tsis yaum kom coob zog thiab, wb ob leeg xwb mas. Ub, nyob hav zoov no mas nyuag kaj noog ub nyuag no quaj tau txaus ntshai kawg li os, txhob pw mas txhob tsaug tsaug zog lauj. Koj yuav hais tias kom txhob pw tsaug tsaug zog no, tsam no kuv twb tsaug zog kawg lawm. Nag hmo kuv ev lub kawm tuaj thiab, hnub no tseem ev khoom los thiab ev kawm thiab, sab kawg li, tsam no ces kuv twb zaum tsis tau no no ho. Xav pw xwb lauj, yog koj tsis tsaug zog no koj zov kuv. Tsis yog li ko, kuv tsis tau hais tias tsis pw no, kuv hais tias pw tiam sis mas kom txhob ua dab ntub hlob hlob xwb no. Ob, ntshe kuv yuav tau pw ua ntej pob, tsam no kuv tsaug zog kawg li nyob tsis tau li. Yog koj tsis pw no, koj nyob ib pliag koj mam pw os, kuv pw ua ntej koj. Yog koj tseem pw thiab, kuv nce mus pw saum ntoo, koj nyob hauv no ntag ho. Es tsaug zog tag npaum no koj yuav kom kuv ua cas kuv thiaj tsis tsaug zog mas? Tsaug zog kawg li lawm. Yog tias koj tsaug zog dhau no ces wb hais lus txhiaj txhais na, thiaj tsis tsaug zog. Yuav tsaug zog los yam ib tag hmo rau yav wb mam li tsaug zog los tsaug ib nyuag pliag ces kaj ntug xwb. Tsam no tseem tsis tau lig heev thiab, yog yuav pw hmo no mus mas pw ntev heev. Ub, es kuv twb tsis txawj hais a, yog li ces koj kuj hais los kuv twv. Mloog zoo na, muaj ob yig tib neeg, ib yig nyob sab dej sab tid, ib yig nyob sab dej sab tim no. Yig sab tid mas tub qaib tub os tau qe noj, yig sab tim no tsis tub qaib tub os kuj tau qe noj, es koj twv yog ua cas? Ntuj, koj nim xav tias nyuaj nyuaj rau kuv no, yooj yim cuag no li as. Nyob sab dej sab tid sab tim no xwb ces kuj hla mus khaws xwb los pob. Mloog kom zoo zoo mam li twv me, koj twv li ko tsis yog lawm. Tsis li ces tsis nqa nyiaj mus yuav xwb las. Ua yog koj twb twv tsis yog thiab. Yim sab tim no tsis tu qaib tu os tau qe noj no koj sim mloog saib mas, twb hais tias tsis tu qaib tu os no ne. Nws tsuas hais tias tsis tu qaib xwb twb tu os no lauj, ces tsis tau qe noj xwb las, twb tsis yog hais tias tsis tu qaib tsis tu os ua cas tau qe noj no ho, twb hais tias tsis tu qaib tu os ua cas ho tau qe noj no ces twb hais tias tsis tu qaib es tu os no lawm. Ua yog es khav yog li ko xwb, puas tas kuv twb xav tau li ko ho. Ua yog, yog li ko ces sab kuv dhau kuv pw tsaug zog. Hnub no twb sab luaj thiab koj tseem hais li ko twv tsis tau thiab. Ua yog, cas yuav sab luaj li, maj pw tsam tag kis tsaug tsaug zog thiab sawv tsis tau mus. Cas yuav hais lus ntau ua luaj li. Tsam no luag tsaug zog luag tsis quav ntsej li os, luag kav tsij pw xwb qoom dua, tsam tag kis sab sab li. Ab, koj txiv, koj twb los los, cas koj ua kuv ceev loj luaj li. Kuv twb los lawm os. Ub, sab kawg, mus tau ob hnub ib hmo no sab kawg li, xav tias thaum twg mam los txog tsev no, kuj los txog thiab. Koj txiv, nej mus yuav khoom, nej mus pes tsawg leej os? Cas nej ho mus sai luaj? Zaum ib nej mus, nej twb mus ob hmo diam ne, cas zaum no nej ho mus ib hmo xwb? Koj niam, twb yog nag hmo kuv mus txog tom hlob lawm, lawv tsis nyob tag, tshuav Tawb xwb. Tawb wb ob niag hluas mus xwb, wb dhia dhia, nag hmo wb twb mus yuav tau khoom tag ces wb twb los txog puag tom ib tog kev ces tsaus ntuj wb haj pw tod, tag kis no haj mam sawv ntxov los, haj los txog tav su no xwb os. Yog tseem yog coob coob ob peb leeg ces ntshe hnub no tsaus ntuj mam los txog. Los ua cas ho tsis yaum kom tau ob peb leeg thiaj li tau luag? Koj txiv, rau rau siab khwv ib ob xyoos, yog koj rov qab mus dua no me ntxhais wb yuav caum koj mus thiab os. Wb xav xav pom nroog thiab os. Ua li os koj niam, lwm hnub yog tias rov qab tau mus dua no los mam li ho coj me ntxhais neb es peb mam mus. Koj niam, nag hmo kuv mus lawm, me ntxhais neb puas mus saib pob kws, neb puas mus nthua peb cov pob kws rau? Koj txiv, nag hmo wb mus saib xwb, wb twb tsis tau luaj li os, tos koj los peb mam li mus luaj no. Koj txiv, koj nyob es me ntxhais wb mus tom teb, wb mus de zaub noj de zaub npuas wb mam los. Ua li os, mus no ces ua zoo sab na, mus ib pliag neb ho los. Nyob no ces pub qaib pub npua thiab ua hmo tos wb os, wb mus tsuag tsuag ib pliag wb los xwb os. Cas yuav xaj hauj lwm ntau luaj lauj, kav tsij mus tsuag tsuag ib pliag mam los ua. Ub, tej niag txiv neej no mas yus txib yus tej hauj lwm rau mas yeej tsis kam ua li. Yus txib nws tej rau yus ua mas yus tsis kam ua los nws yuav tseev kom yus ua li. Ua yog, ua ntsuag yws heev, koj tej hauj lwm txib thaum twg kuv twb ua thaum ntawd li ho. Kav tsij mus tsuag tsuag, koj tej hauj lwm ib chim kuv mam ua rau koj. Ub, cas luag hais luag lawm ib yam, nws hais nws lawm ib yam li, nyuj mus nyuj, nees mus nees li os. Koj niam, cas txaus luag luaj li os. Mus ces kav tsij mus tsuag tsuag tsam tsaus niaj ntuj lawm os. Niam, tsuag, txhob tham lus ntau, tsaus ntuj os, tsam pliag ces kuv tsis mus thiab. Mus me ntxhais, tsuag tsam tsaus ntuj os. Koj niam, ib pliag npaj es tag kis sawv ntxov peb yuav mus saib niam tais yawm txiv lawm. Muaj peb tug kwv tij tod, puag ta kuv mus cuav zos sab zos tod, lawv tias tag kis lawv yuav mus no, peb nrog lawv mus. Aw, li hov ces kuv mam li mus npaj os. Es cov kwv tij tod muaj ob peb tug mus thiab no los? Tag kis kuv mam li npaj ntxov, mam li mus kom ntxov tsam tsaus ntuj peb mus tsis txog. Ub, koj niam, deb kawg li ntshe mus ib zaug ntshe kam ob peb xyoos lauj, thiab mus zaum no xyov thaum twg mam li rov qab tau mus. Deb kawg li ntshe tag kis peb yuav mus pw ib tog kev xwb pob. Koj txiv, es lawv mus hov coob na. Zoo siab dhau li os, hmo no ntshe kuv pw tsis tsaug zog li pob. Koj niam, zoo nkaus li os, Lawv ob leeg mus thiab xwb no suab, ib khub niam txiv xwb os, ntshe tag kis peb plaub tsib leeg mus xwb os. Ua, es peb plaub tsib leeg xwb, peb puas tau luag mus mas? Hav zoov loj loj tsaus nti xwb es tsam peb tsis tau luag mus ne. Ua yog koj niam ntshai tsi na, peb twb plaub tsib leeg lawm ces tsis ntshai li os. Wb ob tug txiv neej ces wb mam li nqa phom thiab ces muaj dab tsi los twb nqa phom lawm ces tsis ntshai mas, tiv thaiv tau yus me ntsis ces siab loj lawm os. Ua, yog li ntawd ces kuv yuav mus npaj khoom hmo no lawm pob, tsam tag kis ces yuav tu qaib thiab yuav npaj tshais npaj su thiab ces lig lig ces lawv tsis tos peb os. Npaj los kav tsij npaj tsam tag kis koj ho npaj tsis txhua thiab os. Tej lub hav zoov no mas loj thiab txias tiag. Tej no ces yog yus ib leeg ces yeej tsis tuaj li na. Nyob rau tej lub hav zoov loj loj no txias kawg li, yog sawv daws pw no tsis txhob ua dab ntuj hlob hlob na. Hmo no wb ob tug txiv neej mas yog ib tug pw lawm ces ib tug sawv los zaum, ib tug pw ces ib tug ho sawv los zaum sib hloov na. Rau qhov tias tej lub hav zoov no txias kawg li, hais tias peb txawm cia li yuav pw kom tag mas tsis tso siab lawm. Ces vim yog txoj kev deb txoj kev ncua ntev thiaj li tseg tau ib ob xyoo no thiaj tsis tau tuaj, yog tias txoj kev txhob deb deb ces twb tsis nyuaj npaum no li. Peb mus, npaj tau lawm ces peb mus, tsam ib pliag lig lig lawm tsam ntuj kub kub peb li os. Ub, tej lub hav zoov no mas txaus ntshai tiag. Nruab hnub nws yog nws ib lub hav zoov, hmo ntuj nws yog nws ib lub hav zoov. Twb zoo rau qhov nag hmo peb pw tom ntug kev tom no lawm, yog peb tseem pw ntawm ntug kev, pw kiag ntawm kev thiab mas xyov zoo li cas thiab. Kav tsij rau rau siab, tsam ib pliag tshav ntuj kub ces peb ho mus tsis tau lawm. Twb tuaj tas no ces txog kev ncaim ces nyias yuav mus nyias lauj, neb mus neb wb mus wb lauj. Ces peb hnub ces rov qab los na, rov qab los, los nyob no sib tos peb mam mus ua ke no tod, qhov no tod tseem yog ib hnub ke mam txog tsev ces peb hnub ces peb sawv kev los na, los nyob no sib tos. Li ntawd na, es neb mam mus. Ob, tshuav wb xwb nkees kawg li os. Qhov no lawm tod tseem deb kawg thiab os. Koj niam, tshuav wb lawm xwb, rau rau siab os. Hav zoov xwb, rau siab haj txog sai os. Kav tsij mus tsuag tsuag, tshav pliag lig lig wb mus tsis txawj txog tod ces tshav ntuj kub kub lawm. ntxhais, peb tuaj txog niam tais thiab yawm txiv lawm lauj. Lawv lub tsev ces yog lub nrad tiag, cas tsis muaj ib tug neeg li, lawv mus dua twg tas, lawv tsis nyob tsev pob. Ua, pab niag tod yog leej twg ne? Cas yuav tuaj tau peb niag Hmoob tuaj dua hauv tsev lawm es yog leej twg ne? Qhov muag tsis pom tseeb thiab, sim mus saib seb yog leej twg os. Niam, nej mus dua twg tas na? Peb tuaj os. Nus, nim xav tias yog leej twg no, yog me ntxhais me vauv lawv sav, nej tuaj los me ntxhais thiab me vauv? Niam, es txiv lawv mus dab tsi tag na, cas tsis pom txiv thiab dab laug lawv, lawv mus dab tsi tag os? Lawv ces nyob kawg los tsis nyob hauv tsev li os. Mus nyob zej nyob zos xwb, tsaus ntuj ces mam los tsev xwb os. Lawv ces mus cuav zej cuav zos xwb mog. Ua los niam, kav liam lawv mas. Ua cas niam tais tus me ntxhais loj loj li lawm os. Puag thaum ub koj niam thiab koj txiv ob tug tuaj saib niam tais twb tsis tau yug es, mus ntev ntev tav no mam tuaj, niam tais tus me ntxhais loj loj li. Tus me tsw quav kawg li. Niam, tus no puas yog peb tus niam tais koj hais rau kuv ntawd na? Yog kawg os me ntxhais, kuv ces yog nej tus niam tais los mas. Nej tus niam tais ces zoo zoo nkauj li, kaus hniav tseem tuaj tsis tau txhij os. Koj pom niam tais ces koj txhob ntshai niam tais nawb. Yog los mas me ntxhais, tus ko ces txawm yog peb tus niam tais. Kuv pheej niaj hnub hais rau koj tias ua teb tsuag tsuag kuv yuav coj koj tuaj saib niam tais no ces yog tus no los mas. Ok. Ub niam, kuv ntshai niam tais a, tsam peb niam tais muab kuv ev ne. Me ntxhais, tsis txhob hais li ko rau niam tais os, ob hnub xwb ces ntshe koj yuav caum niam tais ncuj nciav kom niam tais ev koj xwb os. Ub niam, cas peb tus niam tais zoo li ntawd? Kuv ntshai peb tus niam tais a. Me ntxhais, niam tais laus laus li, koj ntshai ntshai niam tais li os. Txhob ntshai ntshai niam tais, niam tais coj koj wb mus khaws qe los hau rau koj noj. Me ntxhais, xyoo no es tom nej zos lawv noj peb caug puas lom zem na? Tom peb zos no ces tav no lawv twb tsis tau xauv pob li os. Niam, tom peb kuj lom zem thiab mas, tab sis vauv wb ces wb twb tsis mus saib li, twb tsis pom li os. Hnov lawv hais tias kuj lom zem thiab no, ob hnub no lawv kuj tseem pom pom pob thiab kuj tsis tau xauv thiab os. Koj niam, niam nej nyob es kuv mus tom phauj thiab yawg laus lawv ib pliag kuv mam los. Tos ib chim tag kis tej wb mam ob leeg mus kab. Es koj mus xwb los? Koj tsis coj me ntxhais wb mus thiab los? Nej nyob es yuav mus los ib chim tag kis tej peb mam li mus dua. Aws, ua li hov los mas. Me ntxhais, vauv puas ua hluas nraug thiab na? Hauv peb zos no mas hluas nkauj coob coob kawg li os. Nej dab laug lawm mas ua ua hluas nraug li hos. Niam, nej niag vauv ces twb tsis ua hluas nraug li os. Nyob tom zos ces ruam ruam twb tsis txawj mus ua hluas nraug li os. Ntshai tsam tuaj txog tom no dab laug lawv ua nws ho lam ua xwb lauj, thiab tom peb zos tsis muaj hluas nkauj li os. Los tsis ua ces zoo mas. Me ntxhais, ntawm peb lub niag zos no ces ib txhia niag txiv neej ces ua ua hluas neej tawg tag li os. Me ntxhais, es vauv neb puas tu tau qaib tau npua thiab na? Wb kuj tu tau ob nyuag tus ua noob thiab mas niam.